Pano ndi Panyasa Voice Box timafuna zipereka mpata kwa Malawi kuti zilankhula zakukhosi zokhudzana ndi ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabwera ndi mkulu wina amene akunena kuti Amalawi chonde tisamale voti yathu pa 16 September 2025 tisavotere chipani cha Democratic Progressive Party DPP chifukwa kumeneko kuli kagulu kena ka anthu kamene kakakamiza amunthalika kuti ayimenso ndi cholinga chokuti iwowo azidzalamulira kumbuyo kwa amunthalika. Akuti kuwina chipani cha Democratic Progressive Party anthu amene adzakhale patsogolo kulamula dziko lino ndi Norman Chisale komanso a Gertrude Munthalika. Ndi anthu amene wawa ndikuti alibe mfundo ina iliyonse, alibe agenda yopititsa dziko la Malawi patsogolo. Chimene akufuna ndi chokuti alowe mboma adzilemeretse okha. Ndi Amalawi chonde tisamale kunakhulatu kumeneko kwa mkulu ameneyu. Ndeni khali modzi timvere kuti iye nkhani yake ndi yotani ndipo akamaliza mutu za maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Lerolo pa 26 March 2025 tikufuna tigwirizane ndi a Suleiman MP wa ku Blantyre amene wakhala akuyankhula zinthu zosiyana-siyana zokhuzana ndi dziko la Malawi. Koma ndifuna ndigwirizane naye pano kunena kuti chipani cha DPP chilibe agenda ina iliyonse yozathandiza Amalawi chifukwa chipani ichi ndi chipani cha dyera. Atsogoleri ake ndiyo zikundikira chuma okha, atsogoleri ake ndiyo zifunira zabwino okha. Timati tikuuze Suleiman kunena kuti nthawi yakwana tsopano yonena kuti inu ngati achinyamata ku chipani cha DPP icho mukanayima nji kuchigwira chipani icho ndi kuyankhula poyera kunena kuti dala uyoyo Peter Muthalika wakula sakuyenera kukhala nawo pa mpikisano wa president. Chifukwa zomwe zikuchitika mu chipani cha DPP ndi kagulu kena kake ka wanthu kamene kakumukakamiza Muthalika kuti ayimire upresident kuti iwowo azizadya. Ndipo anthu oti kwaziwa ndi achina Chisale, a Gertrude mkazi wakeyu. Anthu amene wawa ndi kagulu ka wanthu kamene kakupangisa kuti chipani cha DPP chizioneka ngati kunena kuti chikulephera muzina. Alibe agenda ina iliyonse. Agenda niona kuti timusogoze ndalayi tikamuyike pa nkhozo ife tizikadya kumene kuchako. So Amalawi mkwena kusamala. Chipani cha DPP chikutengerani kuchire, chikutengerani kupompo. Ndipo chipani cha DPP chizizalamuliridwa ndi Gertrude komanso Chisale. Ku State House kuja Muthalika palibe chimene atazapangire Amalawi. So samalani ndi voti yanu, musavotere president wa backdoor. President wa backdoor, president upanda mfundo, president ongotukwana pa nsonkhano. Chifukwa Chisale afuna zakhale president azizalamulira dziko la Malawi kumbuyo kwa Muthalika. So Amalawi voti yanu musavotere Chisale, musavotere Gertrude. Muthalika wakula. That's why wangokhala pasi kumpanda sakuyenda chifukwa kuti wafika pa age yonena kuti ali pa advanced stage yonena kuti sangapange so za ndale. Amalawi osavotera Peter Muthalika.